Fáilte roimheisteach chuig an Céardlann seo faoi Scríbhneoireachta Taistil, mar chuid don obairúntaach atá chló Iar-Chonnachta a chur fáil. Ba bhailim sa cainte bhainneamh faoi Seánra Scríbhneoireachta nach aon marrán antas an Litríocht Taistil dar nói. Tá 6 na difriú laan, is toch go gart rá dúis, idir díalann taistil, pársanta, nó Iar-Chonnacht taistil, nó alt littere, nó leabhair an lán. Tá bunathe tros a thug tú féin, nó a thug an multi do riine eile faoi conas taistil in áit. Agus beidir go mbeidh deise goin díriú go scioppi ar na helementí seo na gnéithe seo fad. Ach, na helementí atá commónta atar a go léir, ná go bhfuilidir ag díriú cursias i anamh áiteanna le. Cultúr agus tíre géin nó áiteanna atá féidir níos congurí ach nach bhfuil ólas som lán a gin ortha. So, sé seo an téan Seánra litere a dhéanann iarracht an dailt adar idir an chinine déanna a laidú agus ólas a thuairt conas a bhhair an daoine in áitin eile. Díreach sios a bhóthar nó héimhile an dáhain. Agus tá sé mar Seánra, mar sort litríochta, tá sé anna cholúpa. Is féidir elementí don díon bheithsnéise bheithain, agus don chuoine chin, agus don tuairscéal, agus don Iar-Chonnacht. Is féidir leis bheith fillete freisin nos filiocht. Cainte nos díalann pársanta, achtrúil nos scéal cin séire. In áiríre ní le an teorann is féidir éanrad bhaileat chuir isteach gramú brú isteach píosa Litríocht na Scríbhneoireachta Taistil. Ach, anneamh ba bhailim an chéardan nó an chóirsan, ghear rang seo, a bhris sios gúig mírna. An chéad ceann ná fechant ar an tros féin, agus an dearcha agus tú a taistil, agus an taide a néanann tú solid déan tú a taistil agus mar sin de. An dara rud ná stoch a saoilú an scéal, ná conas an scéal cro an scéal a bhúnlú daganna rih a churann tú peann póir in éachar. Agus comma sa dara bhír sin fechamid go an Scríbhneoireachta. Agus sa tríú bhír fechamid déantús an scéal, sé seo an rud is táchtaí ar fad. Cur láthair na háite, na mion scéalte nó na léirgeis a bheith leistigh don scéal. An son fechamid dialóg nó córá as fechamid grán agus beidir fíraí, agus conas a féidir na nithe seo go léir a sníomhasteach in éon píosa Scríbhneoireachta a bháin. In sin sa chearú mír fechamid cúpla rud eile dúis an díolseacht, just mion faointe faoi an díolseacht, ach féile mé sin a bhíú níos tíanaí, agus comma go gahamid an ard an léthóide a chamád ling. Tá sé sin fíortáchtach, so fechamid sin comma, agus a deire fechamid cuasaí agóthaireachta agus beidir cuasaí fhoilsiúáin nó foilsiúachta. Ach, tus nómid is docha, leis an céad píosa, leis an tros. So, má sé geistigh píosa Scríbhneoireachta dhéanamh faoi tros. Agus dúis begeart am rá bhulhin go mórdí a bheith dhéanamh, mar an rud go bhfuil commónta adarín go léir, an so, blacham leis, ná go bhfuil dúla goin sa Scríbhneoireachta, go bhfuil rud éigen cruach leis stigdóin, go bhfuil mianach éigen anning go dastíon uin míad féin chur i láthair trí mó na Scríbhneoireachta. Nis ní flár go bhfuil simig daoine i rudí eile comá rinke nó snáb nó cócaireachta a cha gné eile gné ag bháin ag dó na geireadh or in rá go gartún bheith scríb. Agus mar dúirt me tá lán Seánra difriúla agus tá siad seo go léir clúdathe ag chló Iar-Chonnachta ach mullam do riine smaoineh beidir píosa Scríbhneoireachta Taistil dhéanamh. Mar an sa chéadal sios, tá sé a bhad níos fusa, a bhad níos forasta ná 6 go háirithe mar uorscéal, tá có casta, có deachar, có acranach sin. Ach níl in éon píosa Litríocht Taistil ná tíúrad. Bhíonn fonn duine nó dúlgus duine dul gáit éigen eile.
cuireann sé nó si na rudaí le léir le chéile chun dul ar an dros sin, an sin téann siad ar an dros, bíonn 8 rudaí maithe agus rudaí olca ar an dros, agus tagann siad arás ahra, go hiomlán ahra. Nis, an nachníonn tú an múna sin, an mó sin, mar sin díreach an croch chéine atá a dúirt Joseph Campbell go raibh mar bhunús ar an hero's journey, you know, kind astar an leach. Déan sé amach a lorig rudda tarlíon rudaí dó agus tagann sé arás agus tá sé ahra. So mar croch, mar struchtúir tá sé unarist, tá sé so hice. Agus sin cúisihán go gartúing díú ar Litríocht Taistil, an dara chúis ná beidir má échan tú siar, má cuiníonn tú siar, smíonn tú go cuid na cuiní is láidre atá goibh táid buinteach le tros. Ní hiige mé seo go díreach, ach rud éigent gramíonn sé a héin i aganna go láidir, tros é an sort, agus smíonn tú ar na mothúcháin, na heachtraí, na túraimí a bhí agat a gnám. Agus is tócha an cúis atá leis ná go mbíonn míad as an gnách. Go mbíonn míad las mut an gnáthhéal mar sin go tobann tuigeamíad rudaí, brachamíad rudaí, féchamíad ar rudaí níos mionna, níos tá gachrad úr agus frisáilta mar derfa, so téann siad níos smior oning. Sin cúisihán. Rudí eile ná ar tarlíon rudaí, bíonn míad tagamíad níos gcuire dar leanaín, dar chéilean an dar cáirdean nuair a bhíonn míad de taistil. Agus arís nuair is smíonn tú na heachtraí is mó a bhí agat an saoil, an saoil go minic bhaid buinteach le trosna. Agus sin arís tuis go bhfuil míad lasmo den gnácht, tarlíon rudaí doing nach dar loch nuair a bhíonn míad saváilta craobhnaithe ag a baile. Mar sin, má tá sé gceist a gibh píosa Litríocht Taistil a Scríbhneoireachta Taistil i dhéanamh bhultain díomh. Má chéadú go gaiith siad smíanamh ar ná an tros féin. Uaireanta ar an nuachtán ormsa dul gáit agus alt taistil a scríb. Agus nuair a dhearann siad é se lom, tuigim go méid orm díú a bhd níos mionna ar gachéanad atá mór timpeall. Beg orm de hogan dus na céad faoi ar fad, de gachéanad atá ag tachta stachorm at chuam, an bla, tríd na súla, tríd na clósa, tríd na smuointe, agus nótaí a hogant im aganna dus na rudí seo go léir onas go meme in ná an cúntas dáiríre a thuirt ar an méid rudí a háladom nar bhfíseán. So, sin é rud a bháin, nuair sulla héantúirí ar taistil riamh, bíonn tú smíanamh cad é an rud go bhhailm, cén fá a bhfuil an tros seo á dhéanamh agam. An éig a gaham é rud a thuirt arás, an éig bhfuil dúil an rud éig an dáil nó a ánam sa tros, dírí míad é sin ar fád. Agus an son, tá idir thárá againn. Is féidir a lán taide a dhéanamh faoin áit go bhfuil míad dul, nó is féidir dul go glán gan éon ólas ar bith againn. Go mé mis go hiomlán nocht agus lám agus oscailte don ispéir se bheith go ná, chun dá ráha. So sin is stocha an chéadrod faoi na smuointe i gceart a bheith goin solidéimiid i taistil. An is go minic bíonn míad a smíanamh ar alta scríb faoi trosa tá déanta an na féin againn, agus mar sin is stocha ní gáing bach leis an céad buinte sin. Rach míad a raig chuig an dara vír, an dara buinte. Agus bei sin saoú an scéil, nó beidir múnú chro an scéil. Tagan bí mi léir beáin néirmhíseach nuair a chuirmid peann go bthár, nuair a dosníon na méirne ag rince ar an riamhara. Agus tá sé sin go hiomlán ná dúire. Is rud crothach é an Scríbhneoireachta, go háirde Scríbhneoireachta an tuairt seo. Agus tá gné oning nach bhfuil compórtach le rudaí crothacha. Mar níl siad díreach, níl siad commónta, ní chearíonn siad go hiomlán le sláinte an duine nó dulchan cín an duine sa go náthéal. Sin rud a bhór mar léir amach nuair a bhí mar óg. Nuair a bhí mar croch, hí feine éigen ag ar dismóthirí leis ach ag puint airde dúir dar cuarótéis sin, fág amachnis an kind of an pleicíocht agus dírig ar rudaí atá crin, atá ceart, atá fír, atá réasúnta. So, nuair a bhíonn siad a bhís nach goin,
Casarás cuasaí crochachta ag ríis. Tagan díon an suirt agla agus an náire seo onig. Becertúing é sin ahant agus clí leis. Tuiscin go bhfuil deann agus an rud is fearr go háire déanamh leis an go in bheanach sin ná é chéamhnú. Bheith ceansa a bheith canasta leis agus rá tigam go nachfuil sé seo an bórtach dait ach sé seo páirt am an páirt am chrí, páirt am sprid go bhfuil am nochta comá, so clí lom. Mar sin, bíonn tú equivalent leis an páirt sin ach in am céanna bíonn tú is mallam sa mulla do riine túir amáil nó crut an scéaláil so a chuirn siad compár onas nach dagan na smuointe a dúiltacha sin, náirecha sin ró láidir cútha. Agus chuna sé an tuair sin, bíonn iscad go bhfuil scríb faoi rud ag, an faoi de céad tros riamh a thugtú Lúndan béidir, nó blá clia, nó an Costa del Sal. Agus smíonn tú an tros, chuna sa chuir sé bhaim ort, cadiad na mór achtrií a tharla ann agus sorella. Agus an son deir tú, fecha minis go bhfuil scéal go rihin tríd. Agus an slí go bhechan tú an crot nó an múnla, ná díríonn tú dá meach an scéal seo á insint go carla, ní bheith an leisgurt, ní bheith an náidir, díirech deirfa an scéal, sa tlí chéanna sin. So sin é, smíoinnig chuna sin airing an scéal sa slí is gunta, is simúla, is láidre le de chara, agus an son beis bích sé sin mar múnla I daganna. Rachamí de raigan is go dtí an tríú mír don mion cheardlan seo, agus sé sin déan tú san scéal. Is docha an rud is táchtaí ná chud I láthair na háite. Go háirithe is go bheith seo píosa Scríbhneoireachta Taistil, tá sé riachtanach go méid is ag an léthóire in léthóir cattá geiste sin áit. Tá sé éasca róhan doin chur síos nithúil, fíorúil, ceart a thuirt an láthair. Nis fadó bhí mí sin an cúntas fada a thuirt, ach nis tuis nach bhfuil ard an léthóide có láidir is a bhí trá cai sé sin a bheith níos cúnga, níos geora, agus féidir sin dhéanamh. An dara rud go bhfolhin de éine agus píosa Scríbhneoireachta á scríb go, píosa Scríbhneoireachta éonsúirt ach go háirithe Scríbhneoireachta Taistil, ná go mbeadh rud éigen mar crí an scéal ann, agus an rudan go mollam do riine, ná go mbeadh pointí léirgeis an, cúpla pointí léirgeis nó cúpla achtrií nó mionscéalta. Agus tá sé seo onas go méid an scéal téagartha, go méid substaint sa scéal. So smuoinnig céad iad na mór léirgeis go bhfuil leat sa chuir trasna sa píosa Scríbhneoireachta seo. Na mór rudaí go cheapis féin go raibh fíorsamúil nó go raibh réabhlóideach nó go raibh seaachnárcach a slí eile. Agus mar a bhfuil simagat surad sin I pointí, I smuointe, I tuairimí, I léirgeis an tuairt sin, is féidir gan bacant in éachar le sin agus díú inionad mionscéalta, achtrií go hála dait. Agus mátá, altam lá na scríb, den cinnte go bhfuil cúpla mion achtar le stig den an achtar a bháin. Is féidir le achtar fad a bháin. Ach uaireanta cabhraíonn se nuair a bhíon iscad, tar loig achtar dúis nuair a dhéanma iireacht an tréáil nó breth an bád nó cíbé rud, an son tarlaí an rud an daistil féin, agus an son béidir nuair thucann tú ceann scríbe go méid béidir achtar. Ní fuam sé rá libse cadiad na heachtrií nó na mion scéalta go ceartid chuisteach na scéal ach fágame é sin chuimhse. An rud eile go cearta bheith I déan tú san scéal ná dialóg, an dialóg nó córá. Mátá tú go maith le córá a scríb, córá ná dúire idir riine scríb chuisteacha. Tá sé fíor láidir. Gandát mar is olding sé sin atá mó nó séanna na drámaíochta go thomláin bunathair. Díreach go an duine. Téann sé go smeor tugam a gcónaí an sampla de Albert a chúlame I Syria nuair a bhí clára dhéanamh gom an de tíidir ceart fé bliana hain. Agus nuair a dúirt fearr sa bharige in Aleppo lom dúirt sé finished boom boom Belfast, finished boom boom Belfast. Nis tá lína cho sin có fíor, có gunta, có críú, có anamúil, más féad leat breth lína dialág, có láidir, có fíor le sin bergráimir agus chuiristeach na scéile, tugad sé beocht úntacht an píosa Scríbhneoireachta.
dul raigeris rís déantú san scéal an rodile bhfuil láidir ná ground má tá cumas green onat úsáide is bráling go léir ground sé sin an rud go ardíon éon píosa litríochta go ardíon ar gríthe comá agus gan dá sé sin an bun principle a bhí ag Bill Bryson an Litríocht Taistil Cailún. Bhí sé ná an scríb bhí an áit ar down, bhí an rud ar down go granúir le green out agus cabhraigh se. An chuigú rud is stocha i déantú san scéal ná fíoraicí. Is féidir leat éon iarach éon ólis go bhhaile a chuiristachar ach an rud go bhfuilingtíomh ná díú ar na rudaí go bhfuil sim a goibh féin ann. Nis cuma má sé seandalaíocht nó tíreolaíocht nó bitholaíocht nó star nó litríocht éon rud ar bith ach na pointí is láidir is simúil is cuirití ag apan tusa faoi an áit goráis gramig í sin isteach sa scéal. Is malin go léir rudaí nua fánam go háide rudaí atá ceannrodíoch atá radicach atá go thomláin uair dúing so chuiristeach iad. Dul raigeis go dtí an ceathrú mór vír agus is stocha just rá pointe beag faoi seo. Dúis cumád an léthóir leat. Ní féidirlam é seo a bhéim nó béim rómhúr a chuir seo. Is cuma ar fad cé cóthúntaach atá de fíosa Scríbhneoireachta má tá na léthóirí cailte got. Agus an slí is fearr léthóirí a chamád leat sa lá tainneamh ná a bheith gunta, a bheith gearr agus a bheith simúil curach a gcónaí. Agus sin rud go minic nuair a bhíonn díalan taistil á scríbhneoireachta, bí mi díreach a déanamhíoach ar na tuairimí agus na smaointí agus na heachtarí go léir a tharla doing ann agus siad sinna chur ar a bap éir. Ach ní bheith sim ag éon eile i formhór na rudí a scríantú i d dhéalan seachas an it féin a bháin. So caifáid sin go léir a bhónlú agus a laidú agus a chúngú onas go mbeidh sé láidir agus achtrúil agus curach agus mealtach. Sin an mula is mó go méid go féidir tuairtíomh a bheith mealtach i gcónaí. Agus is trúa é sin nach féidir a bheith fadáil a chéile, nach féidir chuirsíos fillet a fad a thuairt a rudaí caile míad na léthóirí. Tá míid equivalent inis gcónaí le áard an léthóire ar irid siad rudaí eile go háidir na man so síalta. Agus is stocha an pointe deireadh go bhfeidhm béamnú ná agathóireacht agus fhoilsiú. Nis agathóireacht éon píosa tám sé scríbhneois le breis agus 5 bliain, beidir nach mór 3 bliain. 3 bliain has leabhar a scríb. Scríbhas an chéad leabhar taistil de chuiscéim Mhanchán ar seachrán ó bhleachlí go Nairobi a seanlarí arm a bheith tidal bhí leis. Scríb me i 2001. Níha. Chus ar tros in 1988, scríb me in 1992 agus fáil si a cúpla bliain níag sinne. Ach ó hin le an príomhrud atá a digam ná caime agathóireacht dhéanamh ar gach éon alta scríam. Gach alta scríam nuair a scríame capam go bhfuil go húntaach nó go hanis brahanse ar mo dúmar ar an lá ach i gcónaí bhí an fios le chuir ar an líne sin. Agus sé sin an rud is soléir is mó eicem nuair a bhí an cachtainna nó rangan na Scríbhneoireachta a thuirtagam do bhíine. Nach déan siad siar róhan golóir ar a chuid Scríbhneoireachta. Agus beag éine in an fios a chur ar a Scríbhneoireacht má déanann siad agathóirt carte. Má ágann siad ar láire ar feadh cúpla mí, cúpla seachtain, cúpla lá na cúpla mí, agus nuair a hagann siad arás chuige le súla úra, le súla nua. Agus cíal siad féin na luchtainna atá. Go háirithe go minic ní bhíonn sé mealtach a gcóhann, ní bhíonn an granúir a gcóhann, ní bhíonn an dialag nó an chórá fír a gcóhann, ní bhíonn na pointí léirgeis simúil nó nua a gcóhann. Ach anóid é sin féin má há sé de chrógacht a gin dullarás agus é léamh go cainte go neódrach agus go hoscailte. Fhoilsiú, tá sé simúil caint faoi fhoilsiú nuair a bhíonn tú caint faoi Scríbhneoireacht Gaeilge seachas Scríbhneoireacht Béarna, mar dar nóid tá sé níos fusa rudaí a ailsiú as Gaeilge ar an idirlín nó in iris leabhar nó fiú i leabhar féin. Tá irid sin
móna agus slite rudaí a scríb agus a bheith fáilte a scéaln. Ach go háire an mór chuairm atá oringe ná a bheith cinnte go bhfuil sé maithagóhan chun a bheith fáilte. Tuis go bhfuil sé cóir frist rudaí ailsiú a scéalga go minic fáilsíte rudaí nach bhfuil ard chaidáin. So cha míadna an obair a chur stachan an díam ibre a rís agus rís eile ag smaoineh anmhfuil sé seo maithagóin, anmhfuil na tuairimí nua agus croch a gáin, an bhfuil an rud ar fad mealtach a gáin. An puinte deirg go bhhailm rá rud a jarúd me chur stach sa dara fuinte se ná go an scríbhneoireachta. Tá sé seo riachtanach. Má tá píosa scríbhneoireachta tá dhéanamh agat. Tá tú a dul tros, agus tá tú a tuairt duine éigent eile ar an dros sin leat. Nis dá mé fása dul tros, chuir fá aláin ard, bheith fá smaoineh céan sort duine a bhfuil i de chód lúdar, i de choleachta. An bhfuil siad oscailte, an bhfuil siad simúil, an bhfuil siad corthach, an bhfuil siad ladránach, an bhfuil siad dúltach, an bhfuil siad an bhfuil gné don íomna sa có, an bhecinn siad rudaí i slite nua. So catha tusa a bheith betusa mar cólúdar an duine go bhfuil ag léamh do chuid leabhar, agus an duine eile seo ag taistil tríd an áit i do chuideachta. Caithfidh tú a gcónaí a bheith ard a thógant don rá atá agat sa scríbhneoireachta, go bhfuil go simúil, go oscailte, go mealtach agat. Go háirithe na rás. Níomid a scríb bíonn lige mór a bhíon a gcuin gan nenimid iirecht ahras dhéanamh ar go eile, ar go Graham Greene, nó ar go mór scríbhneoir taistil eile. Ach díoganí ag tagamid ar rá féin, an sios fusa ar fad contact ar do rá féin ná ard a thógant ar an slí an neirtú an scéal seo le a chara agus tú ag ggóil cupán té leis nó lé. Agus ahras dhéanamh ar an rá sin, do rá náúirte féin. Gan éon iirecht dhéanamh bheith móróisteach nó kind of clúdach nach bhfuil dílistad sprid agus den anam féin a chur é. Má sé sin é a chuide has testíonm é seo a chmáid gear a hágan, ba bhrálam dá díoch níos mó daine ar an Litríocht Taistil. Tá samplaí úntacha a gcuin don Litríocht Taistil a scéaln, leabhar don chéad sco fáilte le óna seascadí ar aig ach go háirithe ó go héine ó cathal partéir, ó cathal ó searcaig, ó Gabriel Rosenstock, ó úna ní bhfuilóins na seascadí, suascadí an lá an jobh. Ach tá díon rá le níos mó. Ní hamh níos mó Litríocht Taistil ach níos mó Iarseoireacht Taistil sa nuachtáin, agus fiú díalann persanta taistil ar an Idirlín. Is gné is Seánra Litríochta íomhan oscailte crocha a cheanglí an daoine le chéile agus mar a dúirt mé libh hana tá sé frist. Ma bhíle buchas as bhuair náir de nómh agus guim gachrá ar bhuair cuid scríbhneoireachta.